Neli classmate lo de. Yo, it's me. Karbi Youth Festival ke koson iklo nangli ke? Oh, make sense ji. Kardom, kardom. Alangliphan support tha dei, nelitum ai. Neli ong, kardom. Alai si bang tengni jundar le. Okay. Hello everyone, welcome to the 52nd Karbi Youth Festival 2026. Pini nanglitum aphan nangpaklang ponji, Rong Ketong nangpaklang ponpo. Kardom. Rong Ketong video kepangcheng ponlote ho kechengsi lake ladak Arnam Langpi KCS zone pensi pangcheng ponlo ho lake anpar ke nanglitum lang ponlote. Dak pensi pangcheng lang ma? Oh, dak pensi pangcheng. Oh, ta ta. Dut ponchok po dei ha. Lasi don atum dak pensi pangcheng lang, pangcheng ahut phodun chit lo ya. Kopai ke melo nanglitum nanglang dolong et po. Singhason palo. Dam-ik bomlo, dam-ik bomlo, non pen two lo, lapen three po ya. Langpher palo dei. Langpher, Langpher, kardom, kardom. Uhu, Langpher palo lake dei. Lu ponchok nang dei ho. Alanglitum Langpher constituency pen lo. Wo, kardom. Kardom. Lake Donsuri. Na ha? Okay. Kardom. Kardom, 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 kardom. Non bang lake Phuloni KCS zone pen lo ya. Arje ke Merenti. Hai. Nangli ke Lor Choti asai angdeng di. Lasi alangli bang ke Lor Choti si asai kelongdun, lasi nanglitum thek-ik longpo. Labang ke Jengkha. Jengkha havar pensi alanglitum vang-iklo yo. Kardom, kardom. Kardom, kardom. Alanglitum bang ke Borjan ahavar pen lo. Borjan ahavar amei pen. Paprap jinjin nang di. Kardom dei. Alanglitum bang ke Langhin ahavar pen lo jo. Langhin. Langhin ahavar lo, basta. Kardom, oh. Langhin ahavar lo. Kardom, kardom, kardom. Oh, kardom, kardom. Kardom. All the best, eh, all the best. All the best, kardom, kardom. Okay, kardom, kardom. Chok, kardom. Chok dei, all the best. Kardom, kardom, kardom. Okay. Arje message, kardom sir, kardom, kardom, kardom. Langhin pen jo. Arje mepikpik. Korean nang nak. Vang-ik bomlo, vang-ik bomlo. Inghong kok nang dei. Hadak pensi kecheng bom lang pusi. Kenelo, inghong chet na. La alanglitum Diphu Government College KCS zone pen lo yo dei. Ahereng tangrai roi. Hadak pensi chengponji ho. Hai Puru, kardom, kardom. All the best, eh. Wow. Woo. All the best. Govt College. All the best. Oh, senang le ji sai la. All the best, Diphu Govt College. Lapu alangli lor choti akehai pen chetong thuli lo ya. Kardom, kardom, kardom Karbi Anglong. Kardom Karbi Anglong. Karbi Youth Festival kardom jo pacho bai be pulo ke. Pacho bai be, pacho bai be. Karbi Youth Festival je kardom pajirlo kadokave aphanta, lasi pini bang nangtum ta bang iknon, labangso aklam along. Yes, wow. Halai si bang tengni, halai si bang tengni dunderlo. Alanglitum abang ke. Napa lo? Assam University pen dei, Diphu campus alanglitum ahin pensi yo rong ketong chepatinlo, ahereng tangrai roi alangtum a. Thok boron do sai dei. Yeah. Anke non abang ke KCS Meghalaya zone pen jo alanglitum Meghalaya pensi kevang helo wing pen dei. Lamso kali. Shillong alam kopima jui te alanglitum chinilo. Okay. Welcome to Meghalaya KCS zone. Kardom. Okorjang tarje mepikpik Meghalaya pen ke risomar atum ta lo. Korjang no pakla bolo ada lo la. Kahi bi kachir, akhir tang ong ada. Pulo yo. Anparke non abang ke Tekelang zone. Tekelang zone jutang havar amei pen alang Tekelang zone KCS zone pen lo. Lasi alanglitum aphan nanglitum langdun iknon jo. Arje keme atum sai detlo. Jo, dak angbong manang paklang man pute. Jo, pongsi kibur le karju merinti. Woo! Good morning, brother. Good morning. Anke non abang ke Chinthong havar amei pen lo. Lasi nanglitum langdun jo, arje mepikpik jo dei, ahereng tangrai. Woo! Angbong tet plut dei ho. Okay. Hai. Jo arje keme atum sai detlo, netum. Kardom netum. Okay, Chinthong havar kardom. Non abang ke kenelo. Nalo ho. Nihang Donsuri KCS zone pen jo dei. Nihang Donsuri KCS zone pen. Nanglitum arje pangthekdun iknon, pangthekdun iknon. Alanglitum ta ahereng tangrai rui dei. Arje mepikpik. Jo, hala netum ta. Oi, thangse, thangse. Kardom, kardom. Mesen bo netum. Labang ke Den Arong Karbi jutang havar amei, Den Arong KCS zone pen lo dei. Alanglitum aphan kardom pajirlo, jo arje mepikpik. Den Arong ke hapu netum nasi paklang tiklo bon ho. Klang dei, kadokave ta klang. Okay. Jo la Den Arong ke lamso kali. Non abang ke. Oh. Kardom sir, kardom sir, Den Arong, Den Arong yo. Pacho bai be. Den Arong lang ma? Oh, labang ke? Oh, Langlokso pen dei. Oh, Langlokso, kardom dei ho. Non si banner dolang ma? Oh, lalo dei. Banner abang ke angbong si bi la alanglitum ke. Hello? Non abang ke Jirikindeng. Labang ke Jirikindeng. Labang ke Jirikindeng KCS zone abang lo dei jo. Kardom Jirikindeng. Kardom, kardom. Kehai atum kardom. Hala puta dei ho, kardom. Kardom dei ho. Jirikindeng atum lo labang ke. Laso video kajir dinglan lan dei ho. Klangpo, klangpo. Alanglitum Jirikindeng lang. Oh, Jirikindeng yo. Lamso le. Non abang ke Amri. Eh, Amri, kardom dei, kardom, kardom. Amri KCS zone aphan lo alanglitum karje mepikpik jo. Eh, lang mepikpik, eh. Okay, all the best. Hey, hey. Kardom. Woo. Kecharting ta do. Labang ke? Lo. Nang pen bang lo? Biha? Oh, alanglitum Biswanath atum po arje keme prek dak do yo lake. Eh, Biswanath pen lo alanglitum ke. Eh, KCS zone hapu pen bang lo, lasi nanglitum langdun pame noi dei ho, bang thekdun pame noi. Yo. Okay, kardom. Lo alanglitum lo. Kardom sir. Non labang ke Rongkhang. Rongkhang KCS zone pen lo. Oh, alanglitum lo jo, alanglitum langdun iknon. Eh. Anke non abang ke? Biha, Nilip. Nilip KCS zone pen lo dei alanglitum ke jo. Hey, alanglitum. Woo. Nilip, Nilip, kardom. Kardom sir. Kardom sir. Okay. Smile, smile. Wow. Nilip, Nilip, kardom Nilip. Nilip, kardom. Kardom. Kardom, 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 kardom. Non abang ke Dongkamukam havar amei. Dongkamukam KCS zone pen lo. Alanglitum ke arje prek dak lilo jo. Eh, jo lake, ne korte, Nilibong. Oh, kardom. Ah, kardom. Anpar ke. Non abang ke. Hamren. Hamren havar amei pen Hamren KCS zone pen lo alanglitum ke jo. Oh, risomar side dei. Kardom Hamren. Alanglitum ke Hamren pen lo dei. La Hamren pen lo, Hamren pen lo. Kardom. Kardom, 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 kardom. Anke non abang ke Morigaon. Morigaon district. Morigaon district. Morigaon district, KCS zone pen lo. Lasi nanglitum langdun ik tha. Arje pathai kono dei yo. Anke non abang ke Howraghat. Howraghat KCS zone pensi non abang thekpon ik longpo jo. Arje keme prek dak. Kardom, kardom. Oh, Howraghat. Kardom, kardom. All the best. Howraghat lo. Non abang ke Hojai. Hojai havar amei pen. Hojai KCS zone pen lo dei. Arje prek dak jo. Amu mang prek. Amu mang prek. Oh, kalang, kalang, kalang. Kardom, kardom, kardom. Non abang ke Vothatlangso KCS zone pen lo jo. Lasi nanglitum nangpangthekdun iknon te. Oh, dak pen nangpaklang pon chom li po yo. Arje pangthekdun te yo. Kardom. Okay. Kardom dei ho. Hojai team pen lo bo. Hojai. Oh, kalang. Anke non abang ke Taralangso, Taralangso KCS. Oh, kali. Nagaon, Nagaon KCS zone pen jo. Hey, lang pame tu. Cheating pen le pass ali bo we. Nagaon KCS zone pen lo alanglitum ke. Jo, pangthek pame noi. Okay, okay. Woo. Alanglitum ke Kamrup KCS zone. Woo. Wah. Alai ningo phere men big boy pachahai vlog selam kamali si. Pi ha? Jirikindeng pen, sir. Jirikindeng. Alangli Jirikindeng pen jade kardom. Alanglitum official photographer lo yo. Official photographer alangli ke neli ong chaman li lo yo. Kardom. Okay, ong, thank you. Non alanglitum abang ke Socheng Dhenta KCS zone pen lo yo dei. Jo alanglitum ke lem ta do. Ta thangthelo. Alanglitum ke Socheng Dhenta KCS zone pen lo. Woo! Pangthek iknon dei, pangthek iknon. Hey, hey. Alanglitum abang ke Diphu Manja KCS zone pen lo alanglitum ke. Neli ke Diphu si terap, alanglitum abang Diphu Manja KCS zone pen lo dei. Ari asor, ari asor. Wah, hey. Lamso ni. Kongke, kongke. Kardom, kardom. Woo! Bir lang thak thak. Kardom, kardom, Karbi Anglong viewers. Alangliphan, kardom, evan ta ning something. Alangliphan. Ni bhai, kardom, kardom. Kardom, kardom. Lasi Diphu Manja ke prekdak pulo ke yo. Arje ke meda prekdak. Mesan bosa. Oh. Diphu Manja, chepai dunot dei. Okay, thank you. Anke non abang ke, kolo. Nalo ne ho. Oh, Duarbagori, hey, Duarbagori KCS zone, kardom dei ho. Hey, kali jo. Oh, alanglitum ingtang kring krang. Arje ta mesoi sai. Jo, jo. Dagan lo ke dei. Ba, line ding thu bo. Ma lake kopilo? Pi ha? Oh, okay. Alanglitum Umrongso KCS zone pen lo yo dei. Neli ke lang ra lo. Kardom, kardom. Arje lake merinti. Ke non abang ke. Non abang ke, konat lo pulo tangte lake a-banner dingpik jo. Tar pangthek dingpik. Alanglitum ke Karbi Rong Asar Amei. Alanglitum ke Central Committee lo Karbi Rong Asar Amei ahin penta rong litong do. Lasi nanglitum thek-ik longlo kadi, lasi alanglitum aphan pangthek pamena. Rong Asar. Rong Asar Amei. Penang deng 52 Karbi Riso Nimso Rong Aje kosonson lo, mixen bo. Ekdom alon dopik. Alon dopik ah. Oh, kalang lo. Oh, kalang lo. Lasi alanglitum kejapon atum si pen mesen san pulo tangte. Me pame pulo. Lasi nanglitum kadokave aphanta la Karbi Rong Asar Amei ahin pen nelitum kardom nangpajir-iklo dei ha. Kardom. Kardom. Ya. Kardom, kardom. Yes, yes, kardom. Kardom. After very long years, we meet again, man. After very long years. Ahok lo, ahok lo. Dei, thank you. After very long years, really, man. After very long. Thank you so much. Like and Thank you. Alangliphan support tha dei, nelitum sahab aphan ko, kero sahab dei, support tha. Thank you, sir. Alang tharela, inu tharela. Tharela. Labang ke ilitum a-ma'am lo ya. Kardom dei, ma'am. Penang Karbi Youth Festival ke koson-iklo nangli ke? Oh, mesen-ji. Lapen kadokave sitame methang a-duty lo, lake ningkanvang, ningkan isek pen amei lo, amatsi kadokave sitame ali rachan kachipidunji aphan, kadokave sita kevangji aphan chesik chedang-ikbomlo, lapen neli ahin pen sitame keprapjin pen kevang akengkam nangchijordun, suda prime aphansi neli ahin sitame choningrilo. Kardom. Kardom. Choro perfect lo. Thank you. Lasi nanglitum thek-iklonglo. Jo lapu ke videographer, photographer iklo. Alangli ke ingtangkring. Lapu klarchet ho. Lapu klarchet. Amonit ik den. Nang lo. Kalang lo jo. Alangli ke puta ahok lo. Cameraman lo, videographer lo, editor lo. Kalang lo. Karbi Lammarjan along penang an klangdun lo. Mohor nep Mave Cine Production. Klangdun abang kali, mohor kenepdun abang kali klangdun. Oh, labai klangdun pen la. Mave Cine Production ta alangli lo. Mave Studio lo, Mave Studio Production lo. Ko alangliphan ke than de chok, ahemphu malo ke. Ahemphu malo lasi, thank you, sir. La Karbi Cultural Society, Karbi Jutang Asong Central Committee Office lo jo. Aningkanvang ta ketongpo, neli nangpaklang longledet titi, seta penang abang nangpaklangpo. Aluhi kevang ahut konatsi karcho papranglo pulo tangte, kepado papranglo pulo tangte. Ladak si dolo ho. Accommodation Sub-Committee Office, aluhi amaro guest room lo jo. Ladak si aluhi atum vanglo pulo tangte, dak si dengdunpo, welcome dunpo. Ladak henlo, lasi nanglitum aphan penang abang nangpachini longloklo. Oh, dolang. Oh, jo, alanglitum ta do, labang ke anchor bo, Lor Chuti. KCS Central Committee atum. Lapu abang Lor Chuti abang lo, neli tengde. Langso nim. Arje keme atum aphan tengde dah, lasi ta sorry. Non hasi Valentine's, lapu ta anchor ma? Oh, lapu ta Lor Chuti kehai pilo, lapu Lor Chuti kehai pulo. Kardom dei ho. Ladak ke information center lo. Asen jo, heloi pu ladak si do mo. Jo, alanglitum dak si dolo dei. Ko pen alam pachini do pulo tangte ladak alam pachini do. Jo, arje klang alo klang dak lo. Pangthek iknon. Thank you dei, all the best. Penang a-festival ke alangli pen chetong jo, sir aphan ta alangli penang arje mepik an, non rong ketong dak si dolo. Kardom. Alangli ke koson meyong te? Fusar, Fusar. Oh, YouTube Fusar channel. Fusar YouTube channel dei, tangkring. La alangli ke non si chesik damlang. Non abang neli dak Rangsina Sarpo open stage tong si dolo ya. Rong ketong atum nasi dam ma pulo tangte ladak si kevang, lasi nanglitum aphan paklang ponpo dei ya. Dak si do, la kadokave nangparting ikchen po dei. Oh, jo komat drone lo ne yo. Ma drone lo ne komat le. Tere. To no, dak nangpaklang ponpo dei. Lapen puthot pini dak bangso amei along itum along chetongdun Hema sir. Jongsi Hema sir atum do pu tangte atum asame Karbi Sera poho pen kedeng pon chinilo. Lapen itum along mangpe mate akehai Padma Shri Rongbong Terang an same itum do pu tangte Karbi Sera poho pen kedeng pon chinilo. Oh. Kardom, kardom. Nangli kenap pen lo? Jirikindeng havar pen. Oh, Jirikindeng havar pen alangli ke? Okay, kardom dei ho. Non abang ke welcome song lunpo, kelunji aphan chesik chedang bom lo, nanglitum aphan paklang ponpo dei. Nangpaklang kleplang, Lor Chuti, anchor atum saja bo. Lor Chuti khai khai, itum aphan paklang paprangpo. Alanglitum lo dei jo. Kardom. Abhijit Kro, Deputy Chairman KAAC. Lor Chuti atum saide lo dei, anchors atum saide lo. Kardom, kardom, kardom. Arje mepikpik, arje mepikpik. Lapen akehai Riki Festival. Lapen neli onglo. Kardom, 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 kardom. Lapen Alanglitum aphan nangpaklang ponpo jo. Prekjak, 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 khei atum ta do. Lapen sar atum saidelo ladak ke. Lammet amei kadokave lapen ke Karbi Cultural Society ta ladak si do-etlo. Lapen chairman, kadok officers don ladak si do-etlo. Lasi nanglitum aphan nangpaklang ponlo dei ho. Kardom sir. Kardom sir, kardom. Okay. Lasi, oh, kardom sir, kardom. Police Karbi Anglong Diphu. Lapen itum pini kachopha pon invited guest. Oh, kardom, kardom. Pabitra Rongpi, kardom, MAC, sir. Pawan Kumar Rai, MAC, Johnny Timung, MAC, Hepsing Rongphar, MAC, oh, kardom, sir, kardom. MAC, Kadom Terangpi, la sound system lo dei. Oh. Kot pura sound tu? MAC, Guwahati. Mukut Mahanta, okay. MAC, Kangbura Killing, MAC, Doctor Mongve Rongpi, MAC, Government of India. Lapen Doctor Jayanta Rongpi, ex MP, Horen Sing Bey, ex MP, Harsing Ingti, alanglitum si dolo dei. Balloon ne pangjar ya atum lo, bongkang. Kardom Karbi Anglong. Lapen Jotson Bey, ex CEM KAAC. Jo, alanglitum lo. Mister Mojari Hanse, ex CEM KAAC. Lapen Joy, ex MLA, Doctor Mansing Kardom sir. Kardom, kardom. Ex MLA, Mister Klengdun Ingti, ex Kardom sir tu. Mansing Milik, President Bagri Manchukri. Non abang ke ladak rong ketong mate kadokave sitame ladak si chetong-etlo, lasi nanglitum aphan nangpaklang ponpo dei. Teron, President Karbi Rong Asar Amei. Jo, ladak si do-etlo jo. Secretary Karbi Anglong Rong Asar Amei. Doctor Solomon Rongpi, lake neli ong, neli ong, kardom ong. Kadokave ta 52 Karbi Youth Festival akardom, kadokave ta hem ingni lunrino, dak vang oi ning chaparong nana. Okay, kardom. General Secretary Karbi Anglong Sport Association, Sivasis Biswa, Pro Vice Chancellor. Jo, armu dopik an. Kardom sir, kardom, kardom. Mister Mongol Sing Rongpi, General Secretary Karbi Film Society. Jo, armu dopik. Doctor Anshu, President of Bhasha Samanvaya Vedi from Kerala, President Hemphu Mukrang Adorbar, President Karbi Anglong. Angsong na langmepik an, langmepik an. Lasi kardom lo dei ho. Committee President, lapen penang Karbi Youth Festival le break dak penang than lo ka. Nanglitum aphan lasi vang-ik pen noi, vang-ik pen noi. President Karbi Bangthe Asem Dumra, President Boyam Karbi Adorbar. Kardom sir. President Nagaon District Karbi Anglong. Chetong thulilo jo dei. Kardom. Alangli ta official photographer lo jo. Lake Agustin Rongphar ke hai. Labang ke kene lo ho. Karbi Anglong, Mister Augustine Inghi, alangli ta official photographer lo, Sir Kuru Tisso. Alangli jo dei, kardom. Autonomous State Demand Committee, ASDC, Mister Ravi Kumar Phang. Alanglitum ke karcho atum lo jo, poho pen. Mister Chairman, Second Welfare Society. Jo, alangli pen chetong, Karbi Youth Festival akardom mahai. Lapu ke alanglitum jo. Yo, yo, yo. Yo, it's me. President Secretary Karbi Association, KSA. General Secretary Karbi Yo, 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 Doctor Tu. Lapu sai si kethek ang yo lagi yo. People Party. Yo, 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 yo. Sadar Akhum Karmachari Parishad, Karbi Arunachal, Assam Karbi Association, Karbi Anglong Indigenous Youth Association, United Karbi Youth Association, Jambili Literary Foundation, Association, Akhil Bharatiya Vidyarthi Parishad, lake MST, labang ke India, Rongchitim, Rongchitim. All Bodo Student Union Karbi Unit, lapen All Assam Student Union, lake I card ta do. All Adivasi Student Association, labang ke neli ni atum lo jo. Labang ke Jerpi. Labang ke neli ni aja ke mena atum jo. All board chairman under Karbi Anglong Autonomous Council. Penang ke guitar ro dunde mane. President Youth Front, General Secretary Karbi Sarang Amei. Okay. Longki Phangcho, IAS retired, Owen Terang, Advisor AMCA, Honsing Engleng, Advisor AMCA, pen Karbi Anglong pen angtan kedo Assam along, lapen kaprek kaprek a-state lapen kaprek kaprek country pen kevang atum aphan netum non dak Karbi apoho pen manpeng pen netum kadokave aphan sitame pachini ponlo, deng ponlo, lapen hala poho, se poho, karvang atum sitame, kadokave sitame karvang atum pen aphansi pachini. Lasi non abang ke lun lun le aphrang ephong nangpaklang pon kroi po dei. Alanglitum ke, alanglitum ke lun cheto ke lunji atum saidelo dei jo. Oh, nangpaklang pon kroi po jo. Kardom, kardom, kardom. Rongpharpi studio pen ta do. Ma'am tu. Kardom. Kardom sir, all the best. All the best de ho. Lun chetok kelunji atum saidelo sir atum. Yo sir ta do. Hai, hey sir. La lun chetok kelunji atum saidelo. Lata lo yo. Okay, okay. La sir ta dolo jo. Okay, non abang ilitum lun le arjudunlo nang de. Non abang ke flag kepangjarpo. Mane lama kangthurpo de. Anke non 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 chengpetlo. Hello. La neli classmate lo de. Ingpu pon-etlo de ya, ingdeng 52 Karbi Riso Nimso Rong Aje ingpu-etlo de. Labang neli iklo jo, kardom ik. Kardom sir. Kardom. Alangli Uve Harchi actor akehai pensi chetong longlok jo, kardom sir. Kardom jo, kereng ya, kardom. Alanglitum ahin pen, bike riders atum ahin pen ta isi, kopi ha? Motorcycle club ahin. Oh, motorcycle club ahin pen ta isi dak selfie point selam pon do jo. Oh, selfie point dolo. Lasi nanglitum nanghumri non, selfie ta chikling non lapen dak ta kesang ta sang pon longpo jo, neli ta dak kesang aphansi kevanglo non. Lasi don atum, Karbi Youth Festival pulo tangte ilitum Karbi akhei kedo-an kachetong adim lo, lapen ali racham kipi ining cheparong, lapen Karbi jutang ko-an ingchom ma pu kachepachini adim lo, lapen ladak pensi charli ponpo, lapen ke athe ke pilo pulo tangte, lammet amei atum ta daksi do-etlo, chingrum-etlo, lapen ke cultural society, cultural ahin anta chingrum kadokave lo ti jo. La jutang pu tangte lo ke lasi ladak kachingrum adim lo pusi non ason kachetong longlong ke kopai keme lapen ke penang an kachinidun theklo, lapen ke kesoi keret kephir kethak atum do-an ta ladak ke chingrumpet mati di. Lasi nanglitum kadokave aphanta ning angsam akardom nangpajirlo. Lasi ingdeng 52 Karbi Riso Nimso Rong Aje ningkan 2026 Rongketong langdunsi nanglitum kadokave aphan kardom nangpajir iklo. Kardom. Kardom. 52 mate 52 KYF Karbi Riso Nimso Rong Aje Taralangso Karbi People Hall along kadokave aphanta nelitum Riding Community of Karbi Anglong pen pilo ahirjume nangchipidunlo lapen nanglitum aphan nang welcome lo, kurvangthu lapen lasi nelitum dak selfie point tame itum samarlo, itum ladak Karbi Anglong Motorcycle Club lapen Nokbe Motorcycle Club, Bulldog Assam Diphu Chapter lapen Eastern Enfielder Karbi Anglong lapen Jambili Motorcycle Club atum pen itum chitosi our best wishes to the people of Karbi Anglong pulo, laso pini pulo theme ke lalo, lasi Karbi Youth Festival 2026 lapen nangcherapdun nangpini ardi nangpidun Karbi Cultural Society ahin pen itum si itum ha adim nangpeklo, adim hangdunlo, lasi itum abangke awareness mate safety mate ladak itum display doji lapen ladak selfie point dolo, lalpun alo selfie point ako non anso se vangthulang, morning asam kedopo kalite mo ajo pen abangke plengsetpo lapen non decorate lapu pini ponbomlo jo. Lasi nelitum riding pu ahin atum abangke, nelitum abangke rider atum ahin abangke nelitum ke lapusi itum ke habit hadam along inglong langroi langjeng longle dam tame itum asonsi jo chepajoi ke pen itum asonsi itum decorate ponpon, pangjang ponpon. Lalo lasi lapu nata paklang ponnon, lapu ke Rongketong pini ladak lo jo, lapu lo jo. Pini 16 of February. Lasi nelitum ahin pen ke kadokave tame kurvangthu lapen kardom. Welcome to Karbi Youth Festival, to 52 years karcho katelon, mane arani. Lalo nelitum pen abangke nelitum Karbi Anglong Motorcycle Club as a founder Nox Cholijang pen nanglitum kadokave aphanta best wishes ahirjume nangpidunlo, kevang kedam nanglitum ekdom pu jejangtang lapen ekdom angton pen nanglitum kadokave tame kevang riso nimso atum tame scooty pen vang-on, bike pen vang-on, ajat pen vang-on, car pen vang-on, seat belt lapen kevek abang chechir un nangji lapen arki asi padotam nangne, vangpijo non, konama kelut nangne, thai kelut nangnelo, nanglitum aphan tovar nangpa na volunteer atum gate along doji, latum nangjap ponpo, laso ateng le nangdun non. Esama lake itum arong aje, lasi itum si che-maintain nangpo lapen itum pu civic sense pulo chethan pute itum kecho bong lang kejun lahai apini ape ahom putame abong tame varcho nangne, dustbin dak doji, dustbin dak along tin ta dustbin do, tovar ari anta do, lasi dak le var iknon mo itum chelang mesen aphan athema dak pen itum abang promote bomlo, angtan pen ta monit vangbomlo, vangpiklo, YouTubers atum doji ja doji mo latum theklong loklo te, latum paklang ponde te itum abang Karbi People Hall mate Karbi akhei atum aphan alangtum abang akijunu nangpudetji, lade latum abangke chingthur thepi nang putame nangpudet thai, lasi itum abang laso alam kacharjulongle pen lapen bang ta bang aphan ta paponlongle pachethanlongleji aphan itum abang bor-i ponpik nangji, lasi riso nimso atum abang tame emethang ahavar lo, emethang adim lo, emethang pilo pa rong aje lo, emethang culture tradition che-maintain pamenon lapen neli puji okorjang sarpimar atum abangke, nimsopimar atum abangke pini pekok pensi nang-i vangji, lasi ili sarmar punon, risomar atum punon, osomar aphan tame Karbi poho mate muffler mate choi hongthor putame pini ison abangke pa-i pen le Karbi arong aje along nangpaledun iknon, kardom. Kardom.